To jest oto ta szmata, którą nasz wierny działacz, bardzo pożyteczny, zdobył na Ukraińcach, banderowcach w Warszawie przed 14 maja. I to nie jest flaga skrojona po meczu Dniepru z Sewillą, tylko przez nas 2 tygodnie temu. Dlatego proszę, żeby wszystkie profile na Facebooku, wszystkie portale internetowe, które napisały, że ta flaga została skrojona 2 dni po meczu, sprostowały to i powiedziały, że to jest nasza zdobycz. I każdego, kto przynosi taką flagę na polską ziemię. To jest flaga morderców Polaków. 43 rok. Jak wspierasz Ukrainę, to najpierw poczytaj historię. A nie się bawisz w wielkiego, nie wiem, znawcę polityki. Byś się zainteresował tragedią w Odessie. Tym, że Ukraińcy pomordowali 400 Rosjan. Że babkę rozcięli na pół. Byś się zainteresował incydentem, co jechał autokar z Lwowa do Przemyśla. I zostali neobanderowcy pod tą flagą, pod tą ścierą Polaków. Podpalili 20 metrów autostrady, kazali krzyczeć kierownik Slowa. Się zastanowi nad sobą. Może separatyści nie są tacy źli. Tam też, ja nie mówię, że są idealni, ale czemu są separatyści? Bo była tragedia w Odessie? Bo może, bo banderowcy chcieli robić, nie wiem, coś w stylu Nowy Wołyń? Bo mordują kobiety, dzieci na Donbasie? To nie jest tylko z jednej strony, że o, Rosjanie tacy niedobrzy. Krym, wy Ukraińcy oddaliście bez jednego wystrzału, jak tchórze. Polak za Podkarpacie by poszedł w ogień. Każdy. Ja, on, wszyscy. Kibol, dzieciak, każdy, kto tylko by mógł. Krew oddawaliśmy. Chcieliśmy wam pomagać w 1920 roku. I co? Zdrajca, taki jak, nie wiem, Diaczenko, Petro, tfu, nauczył się w Polsce, został majorem Wojska Polskiego i co? Zdradził. Dla Wehrmachtu, dla UPA, mordował naszych na Czerniakowie, na Wołyniu, w ścierwo. Jebać UPA. Powiem tak, możecie mnie ganiać za to, sram na to. Ukraińcy, banderowcy, naprawdę mi to wisi. Nie pozwolę, żeby takie szmaty jak ta i osoby, które wychwalają morderców Polaków, chodziły po polskiej ziemi. Jak przyjeżdżacie do nas, to się dostosujcie, miejcie kulturę, znajdźcie historię, a nie odpierdalacie takie rzeczy. Dziękuję. Czołem Wielkiej Polsce.